Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle, kuidas mõmmi käis kaugel reisil. Ühel hommikul ütles emme, mõmmi, me läheme reisile. Kuhu? Küsis mõmmi. Ühte suurde linna. Nimi on London. Mõmmi ei teadnud, mis on London, aga see kõlas põnevalt. Nad läksid lennujaama. Peale lennujaama läbimist läksid nad lennukisse. Lennuk oli suur. Suurem kui maja. Lennuk hakkas liikuma. Lennuk tegi võimsat häält ja värises veidi. Lennuk tõusis üles. Aknast paistsid pilved. Pilved all, pilved ümber. Ohoo, ütles mõmmi. See oli uskumatu. Kui lennuk maandus, läksid nad lennujaamast välja. Londonis oli kõik uus. Tänavatel sõitsid punased, kahekordsed bussid. Mõmmi istus päris üleval. Buss sõitis. Brrrr. Keset linna oli suur kuldne kell. Kell lõi. Bim-bam, bim-bam. Mõmmi kuulas suurte silmadega. Pargis olid paksud tuvid. Mõmmi puistas leivapuru. Kõik tuvid jooksid kohale. Mõmmi naeris kõvasti. Õhtul magas mõmmi võõras kohas. Voodi oli pehme. Voodi oli suur. Seinad olid valged. Kardinad olid võõrad. Mõmmi pani silmad kinni. Uni kohe ei tulnud, aga kui lõpuks tuli, siis mõmmi magas hästi. Aga see ei olnud tema voodi. 1 päev, 2 päeva, 3, 4, 5. Terve nädal Londonis. Iga päev midagi uut. Iga päev midagi põnevat. Ja siis ühel hommikul lennuk viis nad tagasi. Koju. Mõmmi astus koduuksest sisse. Koridori tuttav lõhn. Tuttav põrand. Mõmmi oma tuba. Mõmmi oma voodi. Mõmmi ronis teki alla. Oma padi, oma tekk, oma lõhn. Mõmmi hingas sügavalt sisse. London oli tore, aga minu oma voodi on kõige parem. Emme andis mõmmile musi. Tere tulemast koju, mõmmi. Aknast paistis tuttav kuu, sama kuu nagu alati. Mõmmi silmad läksid kinni. Näed, väike sõber, on tore näha uusi riike ja linnu, kuulda uusi hääli, sõita võõraste kahekordsete bussidega. Aga kui õhtul jõuad koju oma voodisse, saad aru, kodu tunneb sind ja sina tunned kodu. Ja siin on kõige parem uni. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.